Mary, yuh couldn't wait something better fi come seh bye to Bentley? But mi never know seh deh deh see and know nothing. Yuh can believe him gone, Sister Mary? Yes, yes, it's so sad. Come like a yesterday mi see him a church a collect offering. He was such a good deacon, yuh know. Mm-hmm, mi know, 'cause mi go a same church. Yuh know, mi hear seh him wife kill him fi get him assets, though. Assets? Time him nah nothing, dat him dead lef land him pupa gi him and him 12 pickney dem. Shh! Tek time talk now, mind people hear yuh. And yuh know a true though, Bentley broke like a church mouse. Mi nuh know weh Icilda deh a think and go tek up a broke man. You would think her mother would have groomed her better. No wonder she never birth fi him pickney dem alone. All him have outside pickney. Yes, Bentley did a hot bwoy back in di days. Ever a go a stage show looking all classy in him suspenders and knee-length shorts. Den yuh nuh have no taste, Mary. Just like whoever pick di ugly funeral colour yah. Den Margaret, look how him man a tek out di offering out a him plate and a push it inna him pocket. Lady, low him, yuh nuh see how time hard? Di Bible seh, "Come as you are," but who fi him shoes a beg bread and uneven communion, him better him did wear a sponge slippers.